الله أكبر. Wʋdg le manegre n tog n tãag laasra daare d kota Wẽnnaam t'a naagdɔ zãma nim sẽn yaa manegdbã zãma la zãma nimsi sẽn yaa wẽn-tũudbã zãma la Wẽnnaam paasd fãa gilla albarka la d segl sõngɔ. Wẽnnaam maana segl sõng n kõdɔ tɩ leb n paam taab rũndã samidi wã في مسجد الحاج سعيد ودراوغو رحمه الله تعالى نان لي صهنة تابا أني الكتاب الكبائر يا إمام الذهبي حوال غفلة نينا تدمين تلون دا يرسغ تابا أبيسيو كوين صبا دفكان زوغو يدهن تيغر تابا لدنيك تابا إدفان جلنا بام تلغره أن يوين سبغرة أندوني la d leb n paam tɩlgrɛ n yi Wẽnnaam sɩbgrã laasrã daare tɩ d miime tɩ pʋɩɩr la pʋɩɩr soaba yaa ãdem-biig ning sẽn wa n paam n kõsa Wẽnnaam sɩbgrã. Bala Wẽnnaam yeelame wa anna adabi la shadid, tɩ Wẽnnaam sɩbgrã a yaa kãnkãe tɩ yɛmb fãa sõmba yaɩsem la a leb n paam yõk n menga tɩ Wẽnnaam sɩbgrã ra wa taa ye. Bala Wẽnnaam yʋlsgã yaa yẽla sõma ne ãdem-biiga, yẽla neema ne yẽla segl sõng me, sɩbgrã me a yaa yel-beed ne ãdem-biiga. Yɛl nims me sẽn taasd yemsã a ne Wẽnnaam sɩbgrã, Wẽnnaam neka a fãa gilli la a leb n goama fãa gilli. Ya wolo yɛl nins me sẽn taasd Wẽnnaam yʋlsgã a sẽn neka zug to-to la a leb n sõsa zugu. Wa rɩl mikame tɩ yɛl ninsi sẽn taasd ãdem-biisã Wẽnnaam sɩbgrã ad yaa zũnuub bɛdã, yaa yẽnda la a rãenem, yaa yẽla mosɩɩbã n tog n yɩɩda. Fo rɩl zũnuub bɛdã d sõsa taaba n wa tog n tãag zũnuub bedre a 15 soaba. Wa t'a 15 soabã yaa sẽn dat n yeele tɩ a ãdem-biig n na n wa sɩfa menga a ne waoog meng sɩfa la a leb n sɩfa menga a ne zẽk n meng sɩfa la a leb n sɩfa menga a ne pugbu sɩfa la a leb n sɩfa menga a ne wʋya na n yɩɩsa a menga ne nebã sẽn kella la a leb n wẽed nebã ne n zugu tɩ wãnda Wẽnnaam dĩinã pʋga a yaa zũnub bedre n halkd ãdem-biigã dũni a lebgd n tog n halka la laasra tɩ baoodẽ tɩ yɛmb fãa tõog n vɛɛsa menga la a leb n gɛsa menga n tõog n tɩpa menga n yi zũnub kãngã nanga la a yi zũnubã mosɩɩbã pʋga. Bõ rɩl n da looge d ra karema ayar namba la leb n kareme hadiisi rãmba nabiyaamã alayhi salatu wasalam n gom n na n wilg tõndo tɩ d zoe n zãag zʋgda sẽn yaa zʋg-bʋgɔ waoog menga zʋgdɔ la pugba zʋgdɔ la zẽk n mens ãdem-biisã zugr d zãagd meng ne. Bala yaa bũmbu t'a pa paasd tõnd darga ãn dũni ye. Ne sẽn yaa Wẽnnaam sɩbgr laasra a pa paasd ãdem-biig darga ãn dũni ye. A leb n pa tar wʋm noog ne ãdem-biiga a ne a taab soke. Nina wa tẽedame tʋʋm-beed ning be be lame yaa tɩ Wẽnnaam sɩbgrã be be lame la tʋʋmdã tara noom, tʋʋmdã tõnd tara yʋʋrɛ n kõta soaba t'a tʋʋmd n kɔa sɩbgr wa n be be me a tara yʋʋr ãn dũni la waoog menga a pa tar valɛɛr ãn dũni ye. Bala ned sẽn waoogda mengã nebã fãa pa nanda ye. Rɩla pa tar darga ãn dũni n leb n yaa sɩbgr laasra. Rɩl yaa sɩbgrã yii pʋg la neda be a sɩbga a meng dũni n leb n tog n sɩbga meng laasra. Rɩl kɩtame tɩ d wa n yalsa hadiis ninga nabiyaamã alayhi salatu wasalam sẽn kõ kɩbarɛ ned a yembr sẽn yi zãma wã sʋka n kẽnd ne pugb kẽna la a kẽnd ne waoog n meng kẽna tɩ Wẽnnaam kɩt tɩ tẽngãngã vola. Bala Wẽnnaam gẽesa tʋʋmda, Wẽnnaam gẽa tʋʋmdã t'a kɩt tɩ tẽngãngã na n vola soaba hal n tãag rũndã woto tɩ tẽngãngã ket n volda a soaba. Rẽn kɩt mosã tɩ Wẽnnaam na n sɩbga waoog n meng soab n laasra tɩ sɩbgrã modɛl la Wẽn saa sẽn dɩk ne ãdem-biisã dũni wã. A sẽn dɩk ãdem-biisã to-to dũni ka wã, Wẽnnaam na n sɩbga la laasrã sɩbgr sẽn Wẽnda rɩkrã modɛlle dẽ Nabiyaamã alayhi salatu wasalam yɛɛl n yã. والحديث أخرجه الترمذي وحسنه الألباني رحمه الله تعالى. يحشر المتكبرون يوم القيامة أمثال الذر في صورة الناس، يغشاهم الذل من كل مكان. نبينا عليه الصلاة والسلام يلمي تي واو مهرمبا لا هردار وينام نان يكبمي تبي وزارات بلغري zarrata e mosã nin-kẽembã wʋsgɔ b ra yãkda a maana wã ne sẽoogo, lakin sẽoogã ahyanan nebã wʋsg tara yoyem sẽn pʋta kɔa wala sẽoogã sẽn wat n na n kẽ paalem tɩ saa bɛda sɩng niibã bɩ yo bãaneg n be be woto b yaa sabla b tikda taab zĩiga yembr woto neb nins sẽn gõb weoogã n tʋʋl n yãndba fo yẽ t'a n tabg b zĩiga woto la b yik mirir n lebg n dʋʋg fo naoora woto tɩ b yaa bãaneg yõ woto sã n yet fo yõka yembre ya musiba bal paooda wʋsgɔ rɩl pĩnd moẽmba b ra yãkda yẽ tɩ yaa yẽla zarra wã bala bãmba sẽn ne bũn-kɩlsã pʋga yo bãmb ne yãmb tɩ yẽ paoodlem n yɩɩd kɔa yẽ paoodlem n yɩɩd la fo sã n pa mi yẽ bɩ bãng tɩ zarra wã ya bũn-kɩlsã fãa kɩdg n tog n yɩɩda la b boond tɩ azarra tɩ Wẽnnaam tẽn tʋʋma alayhi salatu wasalam yeele tɩ waoog n mens rẽmbã laasr daare Wẽnd na n yik bãmb tɩ b yaa bãaneg yĩm yĩm yĩmi wala wa zarrata bilgri Wẽnnaam na n yik ba woto la a na n yik ba ne ãdem-biisã soora a menga yaa ãdem-biiga la a yaa kɩdg n yĩl ne woto yãmb pa yã mosã bɩ tɩ a sẽn da waooga menga ãdem-biisã zugã tɩ wo yẽ yɩɩd nebã fãa yẽ n tõnd taba ãdem-biisã yẽ n tõnd gomdbã sẽn datɛ ãdem-biisã na n terd yẽ wo ball mosã bale wala wo yẽsg meng yaa fo tõnd kẽnd n gũus yẽsg n pa taba bal fo n be yĩngr n da tãudg tãudga yaa fo pa ne yẽsg tẽngr wa a yaa kɩdg wʋsgɔ tɩ fo tabdã n laoogdẽ wa nin-kãensã rẽmba Wẽnnaam na n maana ba woto laasra daare nebã fãa tẽrdb woto la b tabdb n laoogdẽ b waoog n mengã yĩnga la Nabiyaamã alayhi salatu wasalam yetɩ wãnda sababa yaa yagsahum zullu Wẽnnaam sẽn maan woto wã yaa faagrã na buiidba min kulli makan yi-wɛɛng fãa pagba na tabba rapa na tabba kom-bõoneg na tabba kasemb na tabba ka pãens rẽmb na tabba sẽn tar pãens rẽmb na tabba waoog n mens rẽmba ned ka be n pa na n tab waoog n meng soab laasra daare nebã fãa na n tiba waoog n meng soab laasra daare b na n tɛr la neb na wã b na n taba lame n vũnem ne tẽngã bala zĩnda ãn dũni t'a yaa waoog n meng soaba bal waoog n meng soab sẽn geta a tẽedame tɩ yẽ neoodrã lebenda neoodrã sẽn tabd tẽngã a sõo fo nin-wamda waoog n meng soaba a tẽedame tɩ yẽ rʋʋd koom meng sã wã fo a tẽedame tɩ yẽ woto woto sã wã fo rɩkɩtame tɩ laasra daare Wẽnnaam na n maanedame tɩ ãdem-biisã na wã sẽn tabd tẽngã tẽrda la b tabda tɩ wãnda reng n yaa sɩbgrɛ tɩ bugmã yelle na n pa wa nand kɔa wã yaa b na n yik nebã nanda tɩ b na n dat n tʋg n geel b tʋʋma la bãmb sẽn zoe n dɛg tẽngã tɩ b tẽrd woto la b tabd woto yaa sẽn na n wilgi a yaa zʋgd yaa zʋg zakɔ a leb n yaa zʋgdɔ tɩ Wẽnd na n sɩbga b rẽmba tɩ gomda maana tɩ ãdem-biis sõmba reng n ko-rɩɩsa a meng dũni dɛ bad laasra yaa pa b wat n na n tabd fo n tẽrda la fo tõnd le maneg yella ye bas rẽ tɩ paam n halkame a moosã mi yetɩ bas tɩ kɩɩm kẽ roog tɩ fo yaoog n yaoodẽ ãdem-bii pa basd dɛ tɩ m na n kolla laasrã yaoog n manegɛ ya dũni ka la manegrã zĩiga rɩl waoog n mengã maan sugr la b sik f menga ãdem-bii sã n sika menga man tawadaa lillah rafa'ahu llah ãdem-bii sã n gãnega meng Wẽnnaam yĩnga Wẽnnaam zẽkda la fo sã n gãnega f meng Wẽnd yĩnga Wẽnnaam zẽkda fo la fo sã n waoog f menga waoog meng pa le tara yaa Wẽnd yĩng wa fo sã n waoog f menga bãng tɩ Wẽnd na n ning fa yãmde f sã n koll yãnda dũni n pa yã bɩ bãng tɩ yãnda wata laasre la sõor waooga f na n yã yaa yãnda meng dũni la baa tɩ f wa n pa yãa dũni bɩ f ra tẽ tɩ saame dɛ laasr daare Wẽnd l yikd fam tɩ f lebg wo bũn-yãnemdga n deg tẽngã n yãnemde. Tɩ ãdem-biisã fãa tar fo n tẽrda la b tar fo n tabd f yaa Wẽnnaam maan d gõodo. Rẽnda n kɩt tɩ salaf saliha sãnda yeele: وقال بعض السلف: أول ذنب عصي الله به الكبر. Bãng tɩ zũnuub pipi n kɩɩs ne Wẽnde yaa waoog menga. Zũnuub nan ba rãenem, zũnuub sẽn dɩk n kɩɩs ne Wẽnd yaa waoog menga. Wẽnnaam sẽn deng zũnuub me pipi sɩbgr ne a soaba yaa waoog menga. Waoog menga la zũnuub pipi de, bad yaa Iblis la pipi n na n kɩɩs Wẽnd wa. A Soetãana yaa a ra yaa zĩna. Yãmb mi tɩ Wẽnnaam sẽn baood ãdem-biisã tũ Wẽnd to-to wã, a saglga zĩn-dãmbame tɩ b tũ Wẽnnaam woto. La a Iblisa a kɩɩsa Wẽnnaam ne waoog menga. Rẽnd sã n tõnd sẽri wã pʋga la tõnd Alqur'ana pʋga bãngr ning sẽn be be wã wilgame tɩ yaa Iblis la pipi n kɩɩs Wẽnde. A Iblisa yẽ la pipi n kɩɩs Wẽnde. La sã n histoire pʋga goamã taab n yẽbg n be be kɔa t'a Iblisa a ra naaga zãma tɩ zãma kãngã yɩ pipi n kɩɩs Wẽnde tɩ Wẽnnaam halkba. La a Iblis la yaa Wẽn tũuda tɩ Wẽnnaam rʋʋsa saasẽ wã t'a ra be ne malɛk namba. La sã ya tõnd Alqur'ana pʋgẽ sẽn wa n na n sɩng histoire sõsga wilgame t'a Iblis la pipi mosã na n yẽbg n kɩɩs Wẽnde. La yẽ sẽn na n kɩɩs Wẽnda yɩɩ ne waoog n menga tɩ Wẽnnaam sɩbga sɩbgr la ninga t'a sɩbgrã sõmba yɩ waazu ne ãdem-biig n dat n dɩk waoog n menga n maana zʋgdɔ. Bala yaa daar n zĩndi Wẽnnaam sẽn naana Adama n sa wa a saglga malɛk namba: وإذ قلنا للملائكة. Tɩ Wẽnnaam yeel nabiyaamã alayhi salatu wasalam: واذكر, tẽege, إذ, wakat la ning yaa, قلنا, tõnd Wẽnnaam sẽn yeele, للملائكة, malɛk nambã tɩ yaa saglg goama tɩ d yɛɛl b yaa: اسجدوا لآدم, maan y sujuudu n kõ Adam. Bala Adam dãmb wakatã Wẽnnaam tõog saglga neda t'a maan sujuud n kõ neda, a tõog saglga malɛka t'a maan sujuud n kõ neda. Yẽ yaa bãmb wakata dĩin kɔa. A sujuuda sẽn wa n yaa to-to fãa zemtã sujuuda yaa põomdgɔ, a sujuuda yaa nan dɩk dĩir n deglg tẽngã. Bãmb wakatã yẽ sakdame. La Nabi Mohamad alayhi salatu wasalam dĩinã pʋga pa sakde sujuud sãn na wa maan fãa yaa Wẽnd la kõta, pa maand n kõ ned me tɩ yaa Wẽnd la fo tũ tɩ m na n waooga ned n maan sujuud n kõ Wẽnde. La f maan sujuudã n toglg yẽ soab tɩ yaa yẽ waoogrɛ la nia wã yaa Wẽnd la f maan yaa pa sakd kɔa. Hal t'a Moaz menga a wa n gesa nanamsã a poorẽ dɛmbã n waoogdb n maan sujuud n kõtbã tɩ yẽ me yɛta na n lʋɩ maan sujuud n kõ nabiyaamã. Nabiyaam sẽka yet: لو كنت آمرا أحدا أن يسجد لأحد لأمرت المرأة أن تسجد لزوجها. Tõnd dĩinã pʋga sãn ta sakdame tɩ ned maan sujuud n kõoto, m naan n sagl n pag t'a maan sujuud n kõ sɩda. La pa sakd lislaamdã pʋgẽ ye: فلا لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون. Wẽnd yeela woto ra maan sujuud n kõ wĩndgã, ra maan sujuud n kõ kiuugã. Bũmb naamsã fãa gill naaba beeme. Sã n yaa woto yaa maan y sujuud n kõ naaba yembr tãa naab la ning sẽn naan bũn naamsã tɩ sã n mikame tɩ yaa Wẽnnaam la y tũuda la leb yã Wẽnnaam la y baooda. Dɩl sujuud pa maand n kõ ãdem-biiga lislaamdã dĩin pʋgẽ ye. La tao tɩ lislaamdã dĩin pa wa Wẽnnaam yeela malɛk namba maan y sujuudu n kõ Adam. فسجد الملائكة tɩ pa ne فسجدوا, malɛk namba fãa maan sujuudu la b leb n sak Wẽnnaam sagla, إلا إبليس, sã n pa Iblis bale, أبى, yẽ n tõdge, واستكبر, la a leb n maan waoog n menga. A waoog n menga zĩig ya bõe tɩ yẽ sã wã Adam. Yẽ sẽn sã wã Adama yẽ pa sõmba le gãnega menga Adam yĩnge, bala yẽ sã wã lame. Yãmb pa ne mosa bɩ hal menga tɩ aya zemsɛ t'a yeel tɩ bõena: أنا خير منه, mam sõma yɩɩda a Adam, mam sõma yɩɩda a Adam. A Iblis yeele tɩ yẽ sõma yɩɩda a Adam. Rẽ yĩnga yẽ pa na maan sujuud n kõ ye. La yẽ sõma wã sẽn yɩɩda wã ya bõe: خلقتني من نار وخلقته من طين. Bala Wẽnde fo naana yẽ Iblisa a ne bugum. La fo naana Adam ne tãndo rɩd yẽ sẽn ye bugmã yẽ sã wã tãndo woto la Iblis bãngrã tɛka a dalila tɛk me ya woto rɩd waoog n meng soab yaa pa wa zãada dalil ya dalil tɩ reg wa a dalila fãa pa yɩɩd wã a tõog wa yeela fo bala mam yella biiga a tõog wa yeela fo bala mam ya zẽega a tõog wa yeela fo bala mam tara ligdi a tikrã fãa ya woto bala mam tara fu-neere a tikrã fãa ya woto bala mam ya mobil soaba a tikrã fãa ya woto bala mam ya woto woto wo n tõog pa tar baa yembre a pa tara mobilli a pa tar fu-neere a pa nabiiga a pa baa faay la a tara a yell ning bal yẽ sẽn ne sũurẽ wã tɩ yẽ yɩɩd ne ba bal tikrã fãa ya woto t'a ne mam sõma yɩɩda sẽn kelle mam sõma yɩɩda n kelle mam ya woto woto rɩd ya zũnub kãngã la pipi n na n kɩɩs ne Wẽnde a la Wẽnnaam sɩbg la sɩbgr meng meng dɛ pipi sɩbgrɛ Wẽnnaam yɛɛla a Iblisa f kɩɩs Wẽnnaam ne gom-kãngã la f kõn le paam Wẽnd yʋlsg yaa dũni laasar m zãaga fa ne Wẽnnaam yʋlsg fakhruj minha fa innaka rajim yi Wẽnnaam yʋlsg wã rũndã tɛka m zãaga foome kõn le paam Wẽnnaam yʋlsg ye la tɛka woto bɩ wa inna alayka la'nati Wẽnnaam yetɩ m kãab f lame kãabgɔ m sika sɩbgr f zugu la m zãaga f ne yʋlsgo hal tɩ yaa kontine fo vɩɩm fãa lebga woto rɩle tɩ Wẽnnaam kell n halka Iblis yella a ne zũnuub kãnga rɩl ãdem-biisã n zʋglga meng ne woto a Iblis nengẽ wã yaa sɩd n wa t'a tõdg sɩda wɛ rẽla b yɛɛl yaa faman istakbara ala alhaq ned sã n wa waooga meng mosã n tõdg sɩda la a kɩɩs sɩdã nan tʋm neenda waoog menga kama faala Iblis wala wa Iblis n maana to-to dɛ lam yanfa'hu imanuhu a limong pa nan nafa yaa a limongã pa nan le nafa ye a nan paama sɩbgrã n bas sɩda waoog mengã yĩnga la a tʋm ziri waoog mengã yĩnga t'a tõdg sɩdã la a tʋm ziri limong ning sẽn be be wã pa nan le nafa ye a nan paama sɩbgrɛ rẽn kɩt nabiyaamã alayhi salatu wasalam yeel yaa alkibru safahu lhaq safah ya bõena yalemdo ned n na n yalem sɩda a rɩka sɩda maan yalemdo sɩd yaa yalem ne nengẽ waoog meng soaba sɩd yaa yalem ne nengẽ yell wo yell n pa fõgl ne yẽ yãaba la a pa fõgl ne yẽ raoodã la a pa fõgng ne yẽ tagsgã yaa yalemda rẽndɛ yãmb pa ne mosa be rɩd waoog meng la woto wa gamti nnas la nebã sãbgre waoog mengã la woto a pa reegd ned gomde waoog meng soaba a pa reegd ned gomde ya yẽ sẽn goma kɔa yẽ sẽn goma bal n be ned pa tõnd saglg waoog meng soab t'a reeg saglge a yaa morɛ a yaa woto n yaa bãngda waoog meng soab sã n yaa bãngda a pa reegd ned a to koɛɛg ye baa tɩ ne n zẽng wa n yiis koɛɛga t'a yãta bɩ a tudgr zugu a pademdame yẽbg n fabrik goamã taaba n wa nags yẽ gomda la ãmb sak tɩ yẽ tudgame wã pa saagde a yẽbgd n fabrika goamã taaba bad yaa bad yaa bad yaa bad yaa n kell n tall woto n tall woto n tall woto n wa nagsa gomdã n wa kell nebã wa tẽra bad yaa wã n wa kell n yiimã a sẽn da yiis tɩ b ko-riisã soab kɔa la ãmb maa lebg n sak tɩ yẽ tudgame wã pa saagde a yaa waoog meng sɩfa leb n yaa arzɛk soab me a yaa woto yẽ me na n padma ne woto n padma woto n doglg nebã n doglge n doglge n doglge n wa yiisã mengã kɔa waoog mengã yĩnga a leb n yaa taoor soab me yaa woto n sak tɩ yẽ tudgame a pa na sak tɩ yẽ tudgame bala yẽ sã n tudgi yẽ da tar waoog mengã wilgame t'a paooga a mengã n kõ nebã yẽ waoog mengã fãa la yẽ tudg yaa rɩd pa sakda nengẽ yaa padems la a na n wa ne padems la a na n wa ne n wa sãam bale la ãmb maa yeel tɩ yẽ tudgame wã la a sak n kos nebã yaafã la a sak n gãnega mengã a yaa bãngda a kõn sak laylay. A leb n yaa tarda, a kõn sak layla ye. A leb n yaa taoor soaba, a kõn sak layla ye. A leb n yaa talgme, a kõn sake, pa saagde. A na n wa ne padems bale n wa nagse b sẽn yet tɩ yẽ tudgame wã zĩiga, a wat n nagsa lame n sɩng tɩ mam tʋlsmã ra pa woto la baa tɩ nebã fasma gomda tɩ yaa propre. A wat n yeelame bal tɩ nebã sẽn fasmã pa yẽ tʋlsmã la rẽ pʋgẽ. Neb koabga fãa sẽn fasam yẽ gomda to-to wã, a na yeelame pa yẽ tʋlsmã la woto la a yẽbg n nagsa n wa yiisa sẽn dat to la a fabrika n yiis yẽ sẽn dat to t'a fãa ya bõe ya waoog n mengã sɩfa. Ned ra tol n yã yẽ vɩɩmã pʋgẽ tɩ yẽ tudgame kɔa, rẽ sabab la a na n nagsa woto wa gamti nnas la nebã sãbgre. Rɩl waoog n meng soaba, nebã sãbgrã la a zʋgdɔ, nebã sãbgre yẽnda la a zʋgdɔ. Tɩ sã n yaa bãngr kote, ned wo ned n gɛɛda ne bãngre, ned wo ned n gɛɛda ne bãngre, a sãbgda lame, a sãbgda lame. A yaa no-tʋʋlem soab la a gomda sẽn pa taẽ la a gomda sẽn yɩɩda la a yaa woto woto la a yaa wilg mengr soaba goamẽ wã la tɩ yẽ menga sẽn yɛta yaa wilg mengr soaba, pa neda yaa wilg mengr soab koe. Ya yẽ ratame n sãbga n paam n wilg yẽnda tẽeg tɩrga la a leb n wilg yẽnda raoodɔ. Sã n mikame tɩ yaa taoor soaba, yẽ me yaa woto. Ned woo neda sẽn wẽnd ãdem-biisã sũy vɩlg n yɛkda lame, wẽnd ãdem-biisã sũyã neela ne yɩɩdlem, a maoodame n dat n pãba yɩɩdlem n kiisi la a leb n dat n pãba darja wã n kiisi n na yɩla tɩ yẽnda la sahib daraja alwahid, yẽ la daraja soab n yaa yembre. Ne zẽng pa le tar daraja n paasẽ. A sã n yaa président, ya woto. Ned woo ned sẽn wẽnda ãdem-biisã kelgda lame la ãdem-biisã pʋgda lame, a yuugdame n dat n sãam yʋʋre, a yuugdame dat n kãsga burkinda la a sã n na n kãsga burkinda yaa a pa kãsgda ne vẽeneg wote, a wat n tika yell ning n pa sek yelle tɩ neda tudg beene, yell ning sẽn pa sek goama tɩ neda tudg beene, t'a paam yen gomd n yɩlemd mosã. A kõn bẽd khutba ning fo me wa detaar mosã, t'a paam n tʋʋdrẽ n gomd n gilgdẽ wã la a paam n zãngd mosã. Bala ra sɩng n gilgd n baooda fo zĩiga to la sẽn pa yãta yaa t'a paam fo ye detaar bilf bale t'a rɩk yẽ tɩ lebg yẽnda la gomda yelle walma sabab ning bal kɔa tɩ fo me tudg beene t'a paam n dɩk yẽ t'a tʋlsmã fãa ya bõe ya nebã sẽn vɩlg n ne fo la nebã kaal fo la nebã ning fo taooga tɩ ya yã yẽla taoor soaba ya wãnd yĩnga la a n faagd fo mosã la a zãngd fo dat n na n kõ nebã. Rɩl ya waoog n mengã sɩfa la woto. Sã n leb n yaa tarda, yẽ me yaa woto. Tard ninga tarmã yẽ sẽn dat waoog n menga la a rat yʋʋra la a yaa waoog n meng soabã, a sãbsda tard woo tarda n dat n gees yẽnde yã wa yĩndaar n rɩka bilgri a tõnd tʋg n me misri wa n pa yɩ tol pii misri yẽ wã tʋg n me tol koabg misri. Nebã pa na wa yeelame tɩ yã wã sẽn me tol koabg misrã t'a tʋma tʋʋmde b musib tõnd wã pẽga yẽ yĩm yẽ tol piiga yell wa la a yetɩ bõe fo n ne maan ya wa ya maan tɩ b yã wa ãn n pa miba wẽnd zag n nam tʋʋmã fãa ya woto ya maan tɩ b yã wala me wala me misrã a pa tõog n ning kaoog kɔa wala a pa tõog n ning tapi bʋgsg ye tɩ yã wã me misrã tõog n ning kaaro la a ning tapi bʋgsg la ned bõ nebã pʋʋs tom pʋgme Wẽnnaam yaoodbã a yen yɩ wẽnd yĩnga pa wẽnd yĩnga yãmb ne n lasa kaoro bɛd-bɛd woto la tapi bɛd-bɛd woto ya maan tɩ b yã t'a sẽn gomda fãa pa bũn-zẽngd a n sãbsd yã wã wã yaa tʋʋmda nebã n na n wa yã n pa yã yẽrẽ wã ya rẽ yĩng bala nebã n na n wa yã a tʋʋmda n pa yã yẽrẽ wã ya yẽ bal la n sãbsda yãmb pa ne rɩd wa maan tɩ b yã bõena waoog n mengã sɩfa nam la woto a sãbsda nebã kɔa baa tɩ ya tũudum zĩiga, baa tɩ ya tũudum zĩiga wakat fãa neda sẽn be soafl awala tɩ yẽ pa tõn wa sã n pa hal baasg soafẽ wã n ya mam to pa tõn wa sã n pa soaf baasg wã ye a na n neeme tɩ nebã na n getame tɩ n bɛ b taoorã liimoong yɩɩda ye wakat kãngã la yeelame tɩ bõe Wẽnnaam geta sũyẽ wã ya sũyẽ wã la Wẽnnaam geta gʋnd gʋnd ne taoor soafa wob zota wẽnde pa zot wẽnd fʋɩ ya tʋʋm beed bal la b gilgd ne a tʋlsmã ya bõe ya nebã na pẽg yẽ ne sẽn paad poorẽ wã kɔa. La b sãbs yã wã ne yẽ sẽn wat taoora. Rɩd waoog menga ya woto, waoog menga a modɛl namba waoogame ya wala wo tʋʋmdɛ, ya wala wo tʋʋmdɛ, wala wo nus tʋʋma la zẽng sẽn pare. Ned ne sẽn maana to tɩ yaa neer to a tata me ges yaa t'a zagd neme yaa tʋʋmdã yɩɩngã la b nags ya la ka y pʋgẽ wã pa wõnd tõnd rẽ wã dɛ, tõnd rẽ wã pa nags yɩɩng ye la pʋgẽ wã tõnd ning kut ninga la d ning woto woto wã va tɩ wã fãa ya bõe na ya waoog menga sore na n paam sãbs bãmba rẽmba la a zẽka menga. Rẽla nabiyaamã alayhi salatu wasalam yeel yaa ad waoog menga hakɩɩka meng menga ya ãdem-biig n lebsd sɩda sɩd sã n wa sẽn pa zɛb ne n yõora yam leooga a lebsda la a leb n sãbgd wẽnd yemsã, a sãbgda nebã kɔa la a faagd nebã la a zãngd nebã. Rẽnda kɩt mosã tɩ ned wo ned sẽn wa ne sɩda a maanda a sɩda yalemdo, a sɩda dɛ a lebsda lame, a lebsda lame tɩ a yalemdo safahu lhaq asifa hadis zẽngã tɩ yel moe bataru lhaqi wa gamtu nnas sɩd sãango batarahu ay fasadahu wa rajaa wa raddahu a sãama lame la a lebsa a pa na n tʋʋm ne wãnda la waoog meng hakɩɩka a nabiyaamã alayhi salatu wasalam yeel ya والحديث في صحيح مسلم: لا يدخل الجنة أحد في قلبه مثقال ذرة من كبر. نبيامة يتنيد فنان كي أرزنا تبون كيرسا هيين نكيدغ لمبيدغري واو meng sãn bɩ sũurẽ wã a soab kõn kẽ arzẽne ned ning sẽn maana kaalem tɩ waoog meng yaa kɩdg n fĩum bɩ sũurẽ wã t'a maan kaalem nere a pa na n kẽ arzẽne. Wẽnnaam na n sɩbga la ne bugmã moẽmba yeelame tɩ la yadkhulu huna ibtidaan ida kana muslima a sã n yaa lislaamã t'a liimoongã manegɛ t'a tawhiida manegɛ baa t'a na n yɩ arzẽn biiga a kõn tʋg n kẽ dirɛte dɩl tɩ Wẽnnaam sɩbg ne bugmã tɩ tãnke sã n yaa waoog meng n bɩ sũurã pʋgã. Wẽnnaam rengd n sɩbga la ne bugmã n yẽes waoog mengã tɩ sã n sa tẽga t'a liimoongã kɛt mosã bɩ yaoog yiisã n kẽng ne arzẽne wã waoog mengã pa sɩfa ãdem-biig na zʋgl ne mengã dɛ fo n be zĩig ning fãa sik f menga, fo n be alhaal ning zug fãa sik f menga. لا تتكبر على الناس، إذا كان صاحب جاه لا تتكبر، صاحب مال لا تتكبر، صاحب العلم لا تتكبر، أي كنت لا تتكبر على الخلق. فيا زير صبا رواه من أدم بيس زوي، فيا أرزق صبا رواه من أدم بيس زوي، فيا بانغر صبا رواه من أدم بيس زوي، فيا تور صبا رواه من أدم بيس زوي. بل فسان تقه ظلمه والله قيم من بايب bãngrã pa kɩt fo tar nina yii pa na wa yiibu, arzɛkã pa kɩt fo tar nina yii pa na wa yiibu, naamã pa kɩt fo tar nina yii pa na wa yiibu. Fo sẽn yaa naab t'a yaa nabiiga fõn dʋʋd taoor woto woto, fõn dɩ taoor rɩta woto. Fo sẽn yaa bãngã t'a pa tar bãngdã fõn dʋʋd taoor woto woto, fõn dɩ taoor rɩta woto. Fo sẽn yaa arzɛk soab t'a pa tar arzɛkã fõn dɩt taoor rɩta woto, fõn dʋʋd taoor woto woto. Gãneg f meng ne bala d fãa sẽn sõmba gãnegd menga, d sõmba gãnegd menga n kõ taaba. D pa sõmba maan tɩ gãng todg taab zugu, d pa sõmba waoogd meng taab zugu. Wẽnnaam da inna allaha awha ilayya an tawaadau hatta la yafkhira ba'dukum ala ba'd wa la yabghiya ba'dukum ala ba'd. Nabiyaamã alayhi salatu wasalam yeele wẽnd tʋʋmsã wasi saglga saglga sẽn yaa wasi tɩ wam nengẽ tɩ d fãa gãnegd mensɛ. D ra maan tɩ gãng todg taab zug ye, d ra leb n zẽkd zut taab zug ye, d ra waoogd mens taab zug ye, d gãnegd mens ne taaba. Fo wa waoog menga gʋndem gʋndem gʋndemã yaa ad yaa bãag bilf tɩ f kokood zɛ zɩlem tɩ tõ zugu zɛ tɩ nebã gãd fo n leebd ka mos-moogã n pii tɩ f kurga b raabo la b gã tɩ f zugã n leebd b raabo. لا تستطيع أن تدافع عن نفسك ولا أن تستر لنفسك عورتها. Patон tusin yisu menga oh patон patон luduf nyanda ftore ya bili furbale momo kata kokoda yele le le le. Ra sɩɩs imaam a pa le tõnd yeele. Ra yãk m teedã n basem yãnda a pa tõnd yeele. Ra waoog f menge, sik f menga. أين الجبارون بالأمس؟ أخبرني عن المتكبرون، أين هم؟ أو المتكبرين ذهبوا إلى القبور ودثوا عليهم بالتراب، فلا يستطيعوا أن يقولوا لنا انتهوا أو افعلوا، وإنما هم تحت حساب، إما الفوز أو الهلاك. سقيد وي waoog rem n zĩnd zaame zĩndame bɩ pa zĩndi la bɛɛ sẽn da sagl b zaame maam n yet tɩ maane, maam yet ra maane b bɛɛ ad yaa yaada bogd pʋg la b ningba la b zugẽ wã yaa tãnd la b gaa n busba b sẽn be zĩig ninga tõnd ka le wʋmd b goama ye. Fo ne f raooda gom tɩ d kelge ka le wʋmde, fo n da sagl tɩ b maana tõnd ka le wʋmd la, fo n da gɩdg tɩ b basa tõnd ka le wʋmd la, fo rɩd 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 d ka le wʋmda baa yembre la b bee ne tʋʋmdɛ yaa geelg zug la b be waoog n meng soab yẽ yaa musɩɩb sak musɩɩba la sẽn da yaa b gãneg n meng rẽmba ad b bee wẽnd tɩlgr pʋg la Wẽnnaam yʋlsg pʋga ad n bii gãneg menga yaa beoog tɩ daare tɩ b wʋk fo n zame pãnda ya zugu kũum gabra beoog tɩ daare fo pagba yʋʋr meng tɩ b tɛka tɩ pʋg kõmba kõmba yʋʋr tɩ b tɛka tɩ kɩɩmsɛ fo me yʋʋra tɩ b tɛka tɩ kũum ned kõn bool f yʋʋra yaa fo bũn-zãmbdga tɩ b tɛka tɩ bõe tɩ pãnda y ka yẽ la bũn-zãmbdga wa a gãdgã yẽ la lebg pãnda yɛla a roogã lebga kabr la a fũuga lebga kãseng la a yʋʋra lebga kũum la a pag tɩ pʋg kõor la a biig tɩ kɩɩb la a bũmb baa yen ka le zãada yʋʋr yaa a pa le tar bũmb baa yembr n zãada yʋʋra yaa tẽedã fãa yʋɩ tedga a menga yʋʋr tedga a yasya tɩ boond tɩ kũum a pagba yʋɩ tedgã pʋg kõpa kõmba yʋɩ tedgame kɩɩbsɛ a arzɛka tedgame faab arzɛka fãa yẽ yʋʋra tedgame faab tɩ mobilla la tɩ m tɛɛrẽ wã la tɩ m parsɛlla la tɩ m pugla la b naa fãa yʋ yɛnga faab saame pa tar yʋʋra tʋ a roogã kabrɛ étage zugu basa yẽ pa le gom étage kɔa tɩ ka roogã yʋʋrɛ tɩ faab fo waoog menga be fo ne waoog menga la f zĩnd neba tɩgsd fo woto mora yembre a kũumã yaa waa zude bũmb sẽn tõog n tek ãdem-bii vɩɩmã entourage yʋɩ fãa gilli ada yaa yel-bedre a kẽnga ligiindu tɩ bõnda t'a legi la a mobile ket yaa Toyota pa sãensd yʋʋra a ket yaa legi la a pagã ket yaa Habibu pa teem yʋʋra nebã bõnda lame t'a legi la a neoodrã ket yaa sɩbargo pa teem yʋʋra a fuuga gala bi baasẽ pa teeme la kũumã tɛɛmda a fãa fase tɛɛmda a yʋya fãa gilli ãdem-bii gãnega menga dũni wã yaa rasmã yiib yelle. مهما عشت من العمر فلا تعدن إلا أياما، وسوف تقول إن هي إلا يوم أو لحظة. فهم فيم تطفى رسول زاغ كوي أديا كلا بيلو بال تفيل سامبا داري نيف كامسو لفزين دوني أدم بي غانا غامينغا قبل فات الأوان تورتي وان كاتف سمبي كو أندا بونسوي أدا واتم بونسو إذا نفخ في الصور فما في الخلائق من لا يخضع لرب العالمين، ولكن لا ينفع إذ لم يكن به أهلا. برغسان فوس أدم بي كبين پانا غانا لا سان دار كان لا سينغا بان تي پانا فد بارا دار دو سان يا برغ لا فكول دا نانغانا غومينغا كالي نافدي of kum la ko da nanga na ko menga kale na fadi ya ho na ko meng tawti yel kan sa pawai wanda lo ko daga na menga nabiyama alayhi salatu wassalam awini ga ton adam bi sama al kalam ne wa ko menga ana pam si ba la ha bal wenna menga ilam inna Allah la yuhibbu kull mukhtalin fakhur wenna hiya da saba bangi tapanno wa ko meng saba. Muxtaar ixtaala bimana ned sẽn na n kẽnda a ne zẽk n menga. Fakhor n yaa pugda n pugd nebã, yaa ne ziiri, yaa ne arzɛka, yaa ne naam, yaa ne bãngre n pugd nebã. Wallahi, Wẽnd pa nong f Adem-biig sã n dɩk pugb n maana zʋgdɔ, a bãng tɩ Wẽnd pa nongẽ. Wẽnnaam n kõ kibara la inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin. A yeelame kulla, kulla me sã n wa nakira poore tufidu lumum. Yãmb pa ne mosa bɩ kulla mukhtal, waoog n meng woo, waoog n meng soab fãa. Fakhur n yaa pugd wʋsg soaba bi sɩgati faul, pugd toog soaba. Wẽnnaam pa nong baa yembre. Wẽnnaam pa nong waoog n meng soaba, a leb n pa nong pugda. Tɩ Adem-bi tek n bas vɩɩmã pʋga, Wẽnnaam nonglmã la tõnd sõmba concurrence ne taaba, la d sõmba tik tak ne taaba. Wẽnnaam nonglmã pʋga ned fãa yik n bao Wẽnnaam nonglem la Wẽnd kõ kibare. Adem-biig sã n zʋgla meng ne waoog n menga, Adem-biig sã n zʋgla meng ne pugbu, Wẽnnaam pa nongã ye. Wẽnnaam ratame Adem-biig gãnega menga. Adem-biig sã n pa gãnega meng ne Wẽnd yemsã, a pa na n yã Wẽnnaam tũudmã noomã sũurẽ. Fo sã n pa gãneg f meng ne Wẽnd yemsã, fo pa na n yã Wẽnd tũudmã noom fo sũurẽ wẽ. La fo sã n gãneg f meng ne Wẽnd yemsã, wakat kãngã fo na n bãnga Wẽnnaam daraja wã, la Wẽnnaam ziirã, la Wẽnnaam waoogrã, la Wẽnnaam zɩɩlmã a sãn ta zĩig ning la fo n sõmba kõ to-to. La rẽ yaa fo n na n gãneg f menga, yaa fo n na n sik f menga, yaa fo n na n gãneg f menga, gãneg n meng la ning tɩ yaa Wẽnnaam yarb la f baooda. Pa yãnd n yãf tɩ f gãneg f meng dɛ, pa burkĩnd n kãsg tɩ f gãneg f meng dɛ, yaa gãneg n meng ning sẽn yaa Wẽnnaam yĩnga. Rekit nabiyaama alayhi salatu wasalam kõ kibar yetɩ Wẽnnaam yeelame yaa alazamatu izari, ad zɩslem, zɩslem yaa Wẽnd bũmb-pĩndga, bimana zɩslem n gũbg Wẽnde. Wẽnnaam gũbga a meng ne zɩslem, yaa Wẽnnaam sɩfa la zɩslem. La izar menga a yaa fu-sẽka, bala fu-sẽka ned sẽgenda fũugu n gũbga menga la a luda menga. Rẽnd Wẽnnaam luda a menga a ne zɩslem. Walkibriyau ridai, waoog menga yaa maam Wẽnnaam fu-goabga, Wẽnd fu-goabga la waoog menga, bimana Wẽnnaam n so waoog menga. Wẽnnaam pila a meng ne waoog menga, bala Wẽnnaam waoogda a menga. Bũmb ka be n jeesd Wẽnde, bũmb ka ba n wẽnesd Wẽnde. Wẽnnaam yeela suratul Jasiya pʋga, saas n waoog n menga, tẽngãngã zug waoog n menga, a fãa gil yaa Wẽnnaam n so. Wẽnnaam waoogda a meng dɛ, a sika meng n kõ ãna, a gãnega meng n kõ ãna. Wẽnnaam yaa waoog n meng naam. Rẽn kɩt Wẽnnaam sɩfaat nambã pʋga, Wẽnnaam yʋya pʋga almutakabbir, waoog n meng naaba. Wẽnnaam waoogda a menga, Wẽnnaam zẽkda a menga, lianna alkullu khalquhu wa ibadu, bal bũmba fãa gilli yaa Wẽnd n naane, yaa Wẽnd yemse. Wẽnd waoogda a menga. La a yeelame yaa faman nazani fihima, la Adem-biig ning sẽn wa n tak Wẽnde bãmba b yiibã pʋga, tɩ yẽ na n zɩsga meng mosã, la a na n lebg n waooga meng mosã, alqaituhu fi nnar, Wẽnnaam me tɩ m dɩkda a soab n lobg bugmã pʋga. Ned sã n wa t'a na n taka zɩslmã n kõ yẽ menga, n zɩsga menga, la a tak waoog n menga, n kõ menga, n waooga menga, Wẽnnaam me tɩ m lobgda la n bugmã pʋga. Alqaituhu fi nnar, n na rɩka soab n lobg bugmã pʋga. Yele Adem-biig ra saagdɛ, ra saag tɩ f na n waooga f menga, f na n zɩsga f menga, Wẽnnaam lobgd fo bugmã pʋga, waliyadu billah. Wẽnnaam maan d gũudum n yɩ bugmã naoã. Rẽnda kɩt mosã tɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam a togs tõnd kibare, a togsa tõnd kibare: ikhtasamat aljannatu wannar, tɩ bugmã ne arzẽna a b wẽ no-keem kɛgeng ne taaba, b wãana no-keemd ne taaba, bugmã a ne arzẽna. Ned fãa sʋkda to faqalat aljannatu, la arzẽna yɛɛne yaa ma li. Ma yadkhuluni illa du'afai nnasi wa saqatihim. Yaa bõe n tar maam bale pa kẽed arzẽn pʋga sã n pa nen-valemsɛ la nen-lotsɛ neb sẽn yaa gãneg n meng rẽmba sik n meng rẽmba pa tõe n zẽk b zug n maan yell tɩ nebã fãa gese pa tõe n waoog b menga yaa sẽn maan wã tɩ b wa tũus nen-kãensã tɩ yaa bãmb bal n kẽed arzẽne. Wa qalat nnar la bugum yɛɛl n yaa usirtu biljabbarin b welga maam a ne waoog n mees rẽmba jabbara modgra sẽn modgdb nebã tɩ yaa bãmba n be bãmb zugu neb nins n yaa modg nebã tɩ b tʋm bãmba sẽn dat tɩ b yaa waoogem almutakabbirin n yaa waoog n mees rẽmbe b tũusa maam ne bãmba yaa sẽn maan wãna tɩ Wẽnnaam na n welg b bʋʋda ne taab sʋka n yeel yaa fo arzẽne fo yaa mam yolsgo maam n naana f tɩ f yaa yolsgo tɩ m dɩk fo n na n yolse a ne gãneg n mees rẽmb la sik n meng rẽmba la bugum bas no-kɛɛma f me yaa mam sɩbgre tɩ m naan f n na n dɩk n sɩbge a ne waoog n mees rẽmba la zẽk n meng rẽmba bugmã Wẽnnaam naana la ne nebã neb tʋlsem yĩng la Wẽnnaam sẽn naana Adem-biig sã n pa zʋglga meng n sika meng dũni Wẽnnaam na zʋgla ne jahannama n sika laasra sã n pa zʋgl f meng n gãneg f meng dũni Wẽnnaam na zʋgl f ne jahannama tɩ f gãneg f meng pʋgẽ beene. Isbiru aw la tasbiru sawaun alaykum innama tujzauna ma kuntum ta'malun. Y ra tɩ y maan sugri ra maan sugri dũni ra pa maana waoog meng ye tɩ zʋgend ka ye bugmã la y zʋgenda y ra tɩ yɩ sugr rẽmba y ra tɩ y ra yɩ sugr rẽmba a yaa yembre Wẽnnaam na n zʋgla. Man lam yata'addab nafsahu wa lam yatakhallaq wa lam yata'addab wa lam yatawada sawfa yatawada fi an-nar wa in lam yanfa. Sã n pa zʋgl f menga sã n pa gãneg f menga n dũni wã poor zugka bugmã pʋga f na n gãneg f menga f na n sũneg f zugu la ka le nafde. Wẽnna lokd gãneg n menga. Qala Allahu taala soaba Wẽnnaam yeelame yaa wala tusa'ir khaddaka linnasi yaa fo Wẽnnaam yemb tɩrga a Lukman sagla a biiga ne koe kãensã re kell f yeere n zãag ne nebã ye re kell f yeere n zãag nebã ye kell f yeere n zãag nebã yaa ãmb tʋʋm la waoog mens rẽmb tʋʋma ned pa tõnd keglga kɩreng ye waoog meng soab pa walemd wa fo sãn dat n walmã a lakdame pa walemd pa kegend ned ye ya waoog n meng soaba a welgda toore nebã sã n zĩ woto wã nebã n naag n zĩ misr wã woto wã yẽ sã n ta n gese yẽ rʋʋd n yiisr woto nebã fãa sẽn na welg n ne yẽ yembre yẽ ya waoog n meng soaba yãmb sã n na n zĩnd rɩɩbẽ a pa rat n naag yãmb n bee wã welgda a yembre baa rɩɩba ya rɩɩba yembre yãk yẽ yende wã wale t'a zĩnda yembre la ya n bool neb mosã zagla fo waka pa yẽla nebã fãa na n gɛtẽ zagla fo me zĩnd tẽ t'a na n boola fo mosã ya yẽla nebã fãa gɛta a sẽn kẽ zĩig ning fãa ya woto baa tɩ ya tee yɛrmã meng woto wã a kõn yɛr sẽn wẽnd nebã la pa b yɛnd n wẽnd nebã wa nebã sã n tẽ tɩ zems karsã tɩ yẽ tẽ tɩ vuug tẽng metra yoobe yãmb pa ne nebã sã n maan pugli wa tɩ zemse tɩ yẽ maan t'a kul yĩngrã metra tã nina pugl kuub sẽn yĩngrã yẽbg n tʋ kaoog n loe woglem n yĩnga wã fãa ya bõe nebã na yaa yẽ welg toore yã yẽ bãng t'a pa wẽnda taabe Wẽnnaam dĩinã pa rat wala tamshi fi l ardi maraha ra kẽnd tẽngãngã poor zugu a ne waoog n meng kɩdeng ye a kẽnd tẽngãngã poor zugu tɩ inna Allaha la yuhibu kulla mukhtalin fakhur. Wẽnnaam pa nong waoog n meng soaba Wẽnnaam pa nong pugd ye Wẽnnaam n dat ya ãdem-biig yaa gãneg n meng soaba. La tamil khaddaka mu'ridan mutakabbiran wal marah at-tabakhtur marah ya bõe ãdem-biig n na n kẽnd tẽngãngã poor zugu ne waoog n meng n sũ-noogo yẽ la marah waoog n mengã meng n noomã sũurã t'a kẽnd n kɩdemd ne waoog n menga a sẽn be zĩig ning fãa yaa waoog n menga yell n paka Wẽnnaam dĩinã pa rat woto ye rẽn kɩta Salmat bni Aqwa radiallahu taala anhu a yeelame akala rajulun inda rasulillahi sa sallam bishimali. Ra wa yen zĩnd wẽn tẽn tʋʋmã nengẽ. Nabiyaam be woto tɩ yẽ me zĩ kɩrenga t'a zĩnd tɩ ne goabga. La nabiyaamã alayhi salatu wasalam yeela yaa kul biyaminik, rɩ ne f rɩtgɔ, la rɩ ne f goabg t'a vɩlg n ges nabiyaamã woto alayhi salatu wasalam. Waoog meng soab sẽn vɩlg n get woto, a yetame tɩ bõe fo yaa al n sekd mam ko-rɩɩsgu, fo la ãn n tõn ko-rɩɩs maam, fo la ãn n tõn saglg maam, fo la ãn n tõn wilg maam tɩ maan woto. Waoog meng soab woto. Rɩla sẽn tags wãnda wa la a yeel yaa la astati e mam pa tõnd dɩ ne rɩtge nan dɩ ne goam waoog meng kɔa. La nabiyaamã alayhi salatu wasalam na n kãaba yeel yaa la stata'ta, Wẽnna kɩt f ra tõoge maam la f lebg ne f fu-tɛɛs goam tɩ f pa tõnd dɩ ne f rɩtgɔ. La waoog meng goam tɩ f pa tõnd dɩ ne f rɩtgɔ, Wẽnna kɩt f ra tõog ye. La hadisa rɛgde yaa ma mana'ahu illa al-kibr, wala yaa nabiyaamã yeel bũmb pa gɩdga t'a rɩ ne rɩtga sã n pa waoog menga. Waoog menga yĩng la n tõdg t'a kõn dɩ ne rɩtga. La sahabga yɛl yaa fama rafa'aha ila fihi ba'd, Wẽnnaam kell n kɩtame t'a rɩtga kʋɩ naga, a pa tol n zẽka ne bũmb n kenga noorẽ wã yaa a kell n kʋɩ woto hala tɩ tãagã kũum. Waoog menga sɩbgr sãnda la woto. Yãmb yã nina sẽn yi n kell n pa lebg kell n tɩ halaka ya waoog menga la Wẽnd yaoone. Waoog menga ãdem-biig pa rɩkda n maana zʋgdɔ n pa yãa musɩɩba dũni. A sã n pa yãa dũni me, a bãng tɩ yaa kaalmã n be ne musɩɩba sʋka. Kũum n be waoog meng soab ne musɩɩb sʋka, kũumã bal koe a sẽn ki daare musɩɩba. La rẽ yaa Wẽnd sẽn yaoola soab rẽ wã. Amma Wẽnd sã n pa yaoola, a yãta musɩɩba dũni ka tao t'a pa kẽng laasre. Ãdem-biig gãnega menga, ãdem-biig zʋgla menga. Nabiyaamã alayhi salatu wasalam yeelame ala ukhbirukum bi ahli nnar, y sẽn zĩ wã yaa y pa rat bugum koam kɩbar n wʋme, y pa rat n togs y bugum dẽmb. La sahab sa yetɩ d rat n wʋma b kɩbare la d bãng bugum dẽmba pour que d paam n zãagba. La yet kullu utullin jawadin mustakbir. Nabiyaamã alayhi salatu wasalam yeelame ad bugum koamba yaa nin-kẽgemsã, ned sẽn yaa kẽgenga, alghaliz aljafi, ned n yaa kẽgenga n yaa gãd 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 wankat fãa. Bãmba yaa bugum koamba tɩ b sã n pa tuubi. Neda meng yaa kẽgenga, a yaa gãd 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 ne nebã wankat fãa gil pa tõn kolg ye. Neda yaa yãgsg la b yɛta a yaa tɩdga mi tɩdg bɩ zĩnfu zĩnfu yẽna boond tɩ pa gãtdɛ sã n gãda t'a kõs fo kõsda ka la a kõsga. Neda yaa woto, a yaa yãga pa minimde. Nina be be la ned pa tõn minima menge yake wakat ninga nina sãmbam dĩini a fasma sũnda koe t'a yik n seer menga ne yẽ kuya naase pa laad ne ned menge gãnema woto n kẽnda. Salamu aleykum. Neda yaa woto tɩ yẽ sẽn yaa seere fo yẽra salamu aleykum ãno gãnem ninga yõoge bal nebã fãa yaa wẽn-kɩɩsdba ra la ye e sɩd sɩd koe n seer ne vʋɩga woto yaa waoog n meng sore yella pa woto. Nabiyaamã alayhi salatu wasalam me tɩ khayru nnasi man yulafu wa yalif, nebã sõma sẽn yɩɩda yaa ned yãmb n tõog minima t'a tõog minim yãmba. Wala khayra fi man la yalifu wala yulaf, ned ning tɩ ned baa yen pa tõog n kolga, a pa kolgd neda, sõma ka bɩ a pʋgẽ ye, sõma ka bɩ a pʋgẽ dɛ. Ned n na n sẽbg woto bala n kell n kẽnda n yõda menga woto tɩ nebã fãa yẽ sẽn gɛtbã ya wa wẽn-kɩɩsdbã nare yẽ yella wẽn zoata pa tõnd bʋk koɛɛg ne ned meng koe a sall n menga fo sã n data ya wa f na n tʋ ya wa ligd t'a ning f sall sẽbgda woto n gilgde ya waoog n meng sore, waoog n meng sore la woto kɔa. An tara nnasa, an tara nafsaka fawqa nnasi jami'an, ne fo menga fo be nebã fãa zugẽ lebga wo fo n tar contact ne malɛk namba tɩ n kẽldbã fãa sõmba wa moka dĩine fo nengẽ t'a kẽnd woto ya waoog n meng soro. Ãdem-biig zʋglga menga, ãdem-biig lebsa menga poore. Ma anta illa maytun wa bnul mayti, fo pa ne zẽng n yɩɩd kũum ya kũum biiga ned fãa ya woto fo yaa kũum f yaa kũum biiga pa faay. Rẽ la yɩ yẽnda yembre yele yaa ya ayuha almaut ibn almauti. Tawada lillahi alladhi la yamut. Yaa fo kũum biiga gãneg f meng ne naam ning sẽn pa kiide ãdem-bii gãnega meng yaa Wẽnnaamã yembr tãa la soaba n yaa waoog n meng soab la a yaa zɩsgr soab la a yaa zẽk n meng soab ãdem-biisi y yaa valemsɛ sik y menga. Rẽnda kɩta mosã nabiyaamã yeele tɩ Wẽnnaam yeelame tɩ bugmã kõamba ãdem-biig sẽn yaa kẽgemdɛ n yaa yãgsgɔ n pa kolgd ned pa kolgda wã yaa bugum kõam sifa. Waljawaz, jawaza yaa nin-kʋɩɩr soaba, jawaz yaa nin-kʋɩɩr soaba, ned yaa nin-kʋɩɩr soaba n yaa tõtere la boonda jawaz nifrã kʋyame a yaa tõtere ned sẽn gom ne fãa yaa pa sakde yaa yẽ rẽ wã n be ne n zẽng goam pa kelgdɛ yaa yẽ yembr tãa rẽ wã n be yã wã pa lislam sɩfa dɛ bala yaa bugum poam sɩfa la woto yãmb pa ne mosa bɩ moẽm sãn da yeelame tɩ jawaazã tɩ yaa ned sẽn yaa pugda ned n yaa pegre n yaa pugda walma a yaa kɩdga n yaa pugda a kẽne la a alhaala fãa gilli rẽnda a yaa bedrã maana bala mika mosã tɩ wakat n wa n zĩndi tɩ neb nins sẽn yaa wẽgdba la b yaa wa waoog n mens rẽmba Wẽnnaam zarbba ne yĩisi fo sã n yaa pʋʋrã a poorã a kamsã kell ne wo yalma t'a tar ne naba woto gengd ne fo yãma n yaa waoog n mense rẽmba kɩta mosã tɩ Wẽnnaam diinã sãmsamdɛ ãdem-biiga a yaa bedro bale wakat waoog n menga zĩigb n tʋʋl n dɩkd bɛd-bɛda b n ne bãmb yɩɩda kɩdsã la pa bãmb me pa tar yell wa yet moosã meng la a yetɩ moo lim kõdem kõn lima a koɛɛg ye ya bõe baa fo yaa kɩdg nebã pa ne fo yʋʋrã na yiisu yʋ-baoora yẽ n na n kɩt nebã yãa mosã la yʋʋr sã n kɩt tɩ nebã yã foo dũni bɩ bãng tɩ yʋʋr kãngã n na n kɩt f menem laasra daare ned sã n bao yʋʋrɛ la waoog n menga tɩ nebã bãnga dũni a bãng tɩ waoog n meng kãn-kãngã la yʋʋr kãngã n na n menemsa nebã na tagd y tẽngr laasra daare la ãdem-biig sã n sika meng Wẽnnaam yĩnga Wẽnnaam zẽkda a soaba Wẽnnaam yet ãdem-biis gãneg b menga yaa pa yet Wẽnnaam pa na n kõb daraja wɛ pa yeel tɩ Wẽnnaam pa na n kõb ziiri wɛ la gãneg y meng tɩ Wẽnd kõ y ziire rẽ yik n maan y waoog n meng n bao ziiri ra maan y pugb n bao ziiri t'a yɩta halkr dũni tɩ yɩ halkr laasra rẽnda kɩta Ibnu Umar hadisa yaa tɩ wʋma wẽn-tẽn-tʋʋma alayhi salatu wasalam t'a yet yaa ma min rajulin yataadamu fi nafsihi wa yaxtaalu fi misyatihi illa laqiya allaha wa huwa alayhi ghadban ned ka be dũni wã poor zugu ka n na n zɩsgda a menga wã zɩsgda a menga nebã fãa yẽla daraja soaba zɩsgda a menga la a leb n kẽnd n nomsda menga pugb sore kẽnd n gongde la a kẽnd n wũusde nebã na yẽ tɩ bũn-yẽega waaya ned kõn maan wã n zʋgdɔ rɩl t'a yek Wẽnnaam laasr daare tɩ Wẽnnaam yaa sẽn gẽe soaba Wẽnnaam kẽeda a soab taoor t'a pa maan kaalem wat n na n yek Wẽnda t'a yɛkda Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam yaa sẽn gẽe gẽeg yekr la Wẽnnaam yɛkda limaada ned a vʋɩɩmã ne waoog n menga a kẽna tẽngãngã poor zug ne waoog n menga rẽn kɩta hadiis maneg yaa Abu Hurairat hadiisã أول ثلاثة يدخلون النار أمير مسلط أي ظالم وغني لا يؤدي الزكاة وفقير فخور. وإن كان الحديث لم يصح عن النبي صلى الله عليه وسلم نبا تاب نان كي بوغما بي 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 تي نبا مي بوغون دبن كينه ند نان يا تاور صبا لا ويل نبا ني پانگا ووت نبا تو توم دي يرaba a zemse ta ba zems ba paka a yen yeraba kene ta ya bugum biga wẽgda wɛ yaa woto yaa ned sẽn yaa tarda la a pa yãkd zaka hakɛ n kõ t'a yaa bugum bii laasr daare yaa woto ned sẽn yaa talga n be be n yaa pugtoo soaba tɩ pugba rẽmb na n kẽe bugmã yaa la yã wã na n yɛ pipi n kẽ a yaa pipi n kẽebo Wẽnna zãagd ne bugmã hadis wã sahih Bukhari wã pʋga nabiyaamã alayhi salatu wasalam thalathatun لا ينظر الله إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. نبا تابا بي كالغيا ميلم حديث بي بخاري بومي. Imam al-Bukhari lislaambã fãa a goabga a rɩtgɔ a poorẽ a taoorẽ b tigma taab tɩ lislaamdã pʋgã gaf ka be n maneg n yɩɩd Bukhari ye. Alqur'ana yãka taoor kɔa gaf ka be n maneg n yɩɩd Bukhari ye. Bukhari yaa nabiyaam goam direct kɩɩsg sẽn pa bɩ baa yembr pʋgã. Imam al-Bukhari yeele ne sanada nabiyaamã alayhi salatu wasalam yeelame neba tãab n be neba tãaba pa yetɩ b dũni wã fãa b yaa yembre yiibu tãab tɩ saame koe bima'na neba tãab n be yaa zãma a tãab zãma a tãab n be zãma a tãaba ya bõe n tarba ya rasulallah qal la yanzuru llahu ilayhim yawma alqiyama la har daare nimbãan zoeeg gesgo wẽnd kõn dɩk n tʋg neb laasre yembre wala yuzakkihim wẽnd kõn tol n yɩlgb lay adam bi rata yɩlg laasr wã a yõsg n gesa paga t'a rat Wẽnnaam yaafa a yõsg n tʋma tʋʋmd ning t'a rat Wẽnnaam yaafa bãmba rẽmba Wẽnnaam kõn yaaf b yell baa yembre walahum adabun alim la y bãng tɩ sɩbgrã sẽn yaa sɩbg kẽgeng n wãad kõba la Wẽnnaam soglg n bĩng b rẽmba tõnd pa sõmba bãng b rẽmb bɩ almusbilu a pipi ned n vuuda teedo nabiyaamã alayhi salatu wasalam almusbilu ned n vuuda teedo b n tar nebã tɩ zẽk y teeda tɩ ra vua yaa b sã n bãmb tɩ yaa zʋgdã sẽn yaa wala wa ned me n yãk bala n dat n yeel tɩ tõnd me zʋgd la woto tõnd me zʋgdã la zẽk f teedo pa neb n yãk b yam tɩ yaa bãmb zʋgd la woto dɛ ãdem-bii teedã pa sõmba sig n laoogã na-kuga ye naoorã sẽn tar kuga kõba yiibã sẽn be naoorã tagdga kɩremsã yiibã woto tɩ yembrã n bɩ kɩreng zãnga nu-kʋʋsgɔ tɩ n bɩ pʋgẽ wã yaa sẽn sig bilfu bɩ yaa tolg n yeel tɩ na-tagdga soakã l'islam kurg pa yõsgd be fuug pa yõsgd be nina tẽem tɩ ya kurgã t'a zẽk kurgã n kolg hal rũnã ya tʋg n vuud fuuga kurgã pa yõsgd be fuuga pa yõsgd be a pa yõsgd na kuga dɛ yaa na tɩ kuga tɛk n dʋ yĩngri la l'islam kurg baa yaa ned n dat yolgemd yaa fo na n tɩ vuuda f teed n maand bõe na tɩ ned sẽn vuuda teedo moẽmba yeelame tɩ teed sã n vu a soaba sake tɩ pa sakɛ a lebg n vérifie mengã n ges tɩ a waoog n meng n wa ne ya waoog n meng n wa ne rẽn kɩt nina sã n yeele no tɩ yẽ pa waoog n meng soabe bɩ f yaa la zẽk sãn pa waoog n meng bɩ f zẽk bala a na n tõdgame wa tɩ yãmb yaoog n min tɩ waoog n mengã hakɩk ya bõe sɩd lebsgo ala waoog n meng sã tɩ fo lebs sɩda y waoog n meng sɩfa la nabiyaamã alayhi salatu wasalam yɛɛl n yaa ada bugum kõamba y sã n dat m togs y tɩ y ket n be dũni a pipi Wẽnnaam sẽn pa na n gom neb rẽmba nimbãan-zoeere a pa na n gɛsba nimbãan-zoeer gesgo a pa na n yaafba a pa na n yɔlsba ned n vuuda teedo d pa na n tuubi d tuubde la d tek n bas sã tõnd ka yaa wahaabẽ ned sãn zẽka teedo wahaabã zẽka teedo wahaaba a Bukhari ya wahaabã Imam Bukhari ya wahaabã nabiyaamã alayhi salatu wasalam ya wahaabã ya nabiyaam goam wa ya nabiyaamã alayhi salatu wasalam goam aslan wahaabga sɩnga dabʋrɛ wahaabẽnda neb wʋsgɔ b pa me hakɩɩka ye ned a yembr zĩndi tɩ b ra baoonda t'a Abdulwahab ibn Rustum a zĩnda kaoosã wʋsgɔ la yɛ neda t'a yaa yahuuda t'a wa kẽ lislaamda dĩin pʋga n dat n sãam lislaamda yoore tɩ lislaambã gom b gaf nambã pʋgẽ n tao la b zãnga la b sãbsa dĩinã a yʋʋmda loogã wʋsgɔ bale rẽ tɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam maan kaalmã pa yɩɩda yʋʋm kobs yoob woto la a ned kãngã pukiya rɩl nebã sãn kisga la b zab ne dĩinã n zab ne wã yãmb la sẽn mi lislaamdã wãnkat n zĩnd tɩ lislaambã wʋsgɔ dũni wã yell n pak b n yɩɩd dĩinã yelle tɩ lislaambã wʋsg wa kẽ yaada tõogo la b kẽ yaada waoogre yaa kaba wa gilmu kaba wa yɛl n pakba n dat n koɛɛga histoire wog wʋsgɔ tɩ wa zemsa Mohamad bni Abdulwahab Wẽnnaam sẽn wa n laoka bãngrɛ t'a na n wa fẽneg nebã tawhiid neb nins n nong b yaada gilgra la yaada tũubã bãmb pa rat n wʋm ned n gom tawhiidã yell yaa. La yã wã sẽn gomd tawhiida yell n gomd qur'ana ayar nam la hadisa ayar nam nebã kelgda wʋsga yaa bãmb na n maana wãn n sãama yʋʋra, b na n maana wãn n sãama yʋʋra la yɩl tɩ nebã kell n pa ne bãmb yaada zẽegẽ la b kisg nedã. B gesame tɩ bãmb sã n yeele Abdulwahab ne Rustum sẽn da loog hal kʋdg tɩ moẽmba fãa tao wã bɩ d yeel tɩ yã wã me yʋʋra yaa Mohamad ibn Abdulwahaba tɩ yaa nin-kãngã soaba dĩinã la a rɩk ya rẽ nebã kisgda la vugre ya wan ka rẽng la b sɩnga la b yɛɛla haya anta wahabi, fo yaa wahabga, fo yaa Mohamad ibn Abdurustum sẽn da loog kʋdga, fo yaa nin-kãngã soaba wahab n da sɩngra la woto. Pa neb n nong dĩin n sɩnga dɛ, yaa neb n kis Wẽnnaam dĩinã n nong lagm n taara la b nong yaada tãnd mogba bãmba n sɩnga kɔa tɩ tãag hal rũndã fãa ned sã n dat n tʋm nabiyaam sũnnã alayhi salatu wasalam bãmba n da pa tʋmda wã yĩng bala b yakdame tɩ yaa wahaaba na yɩl tɩ yella sãam woto bala kɔa la Wẽnnaam n tõdge yãmb yaa Wẽnd yemse pa tõnd sãam Wẽnd dĩin ye ba y pʋdb tɩ nin-kʋʋsdba yãmba yɩd kʋ-yagdb tɩ Wẽnd dĩinã tabend bala wa hakada rɩd kurgã zẽkrɛ ya nabiyaamã sũnna alayhi salatu wasalam. Ned sã n pa zẽka kurg yaa pa yeele t'a yaa kɩfra ye la nabiyaam yeelame tɩ kurgã pa zẽkã a yɩta sabab n kẽes bugme yãmb pa yã yãmb sãm tɩ bugmã yaa kɩfr nambã ya yell na n kẽ be la l'islam ning na n kẽa be baa tɩ Wẽnnaam na n wa yiisa a tõnd kẽesa la be n deng n sɩbga wala b n tar tɩ b ra yoora yo tɩ kẽesda bugmã yaa nina tõdg n yaood wɛ Wẽnnaam tõnd dɩka tɩ sɩbga bugum wã yooba sɩbgre la a limõongã sã n be be tɩ Wẽnnaam yaoog n yaafa n kẽes arzẽn rɩd kursa me fuub ya woto fo pa tõnd zẽk tɩ ta karga pʋʋn soke bɩ modg tara sigda kugame tẽngr pa tɩ la y ta wa karga pʋʋn sok wa la f na zẽka tara ya n da sig na kuga tẽngre wa hakada b rẽ kɩ tɩ baa Burkin pʋgã tõnd Burkina ka yaa nin-kẽembã kursi b ra boondame kõn-gãndg bɛoogã yãmb mi kõn-gãndg bɛoogã bar kursa naoã bɩ a yɛ bɩ a sʋka kurgã naoor bɩ a yĩngre. Donc fo sãn na n gãndg bɛoogã wat n kẽa kurgã naoore tɩ kal fo tɩ f loe walla a pogl f kɔa yẽ la b n kell n yaaka tɩ kõn-gãndg bɛoogã wa hakada rɩkɩtame mosã tɩ Burkind wɛɛng menga ãdem-biig pa sõmba vuuda kurge sãn nabiyaamã alayhi salatu wasalam sẽn yeel ka almusbilu ned sẽn vuuda teedo yembre walmannanu la ned n yaa tãasa ned n yaa tãasa tãasg sabab ya bõe waoog menga wat ne tãasgo tõnd ra neka ka tãasgo a ne nekr pa sora yembre fo tõn yãka arzɛk n kõs biiga t'a reeg n tole t'a reeg n sãamde tõnd wa ne bilgre wala fo na n kõs biig tus 50 yaa t'a reeg n tog n tʋme t'a tog n yãk tus 40 wã sãn da telefõn yaa la a rɩk tus piiga n na n watẽ zaabre fo tõnd baoola lame fo pa yeela fo yalemda mam kõ fo ligda wã yĩng la yetɩ f maan woto la woto pa yẽ la tãasgdẽ n yɛ saglga la ãmba sã n pa mam yĩnga f na paam paga sã n pa mam yĩnga zãma wã kõn laf ka sã n pa mam yĩnga fo maana Wẽnd yĩng bɩ f maan n dat n tãasa a soaba tɩ yã wã soab me Wẽnnaam pa na n yɩlg laasre a na paam na n kɛgenga walmunfiqu sil'atahu bilhalfi lkadib ned n na n nafgdẽ a ne pʋ-yagb wẽenego fõ telefõnã pa sĩn tɔkdɛ wẽnd n wĩnde tus piiga fo ne kɩdga woto la m sẽn da n na n kõ pʋgã mik ya wa kɩr tusr la n daa pʋgã yãngã pa mi telefõnã bala t'a wa rʋbla yella woto wẽnd n gilgde wa fãa ya waoog n meng sore nin-kẽemã n pa mee wã t'a wa rʋbenda yella ned a yembr n dat n yaɩsa paga rɩka lame n tʋ tɩ yaa kobs nii la ordonnance pagã n dɩka yaa yẽ sẽn yã wã yãmb la mik ligdã sõora a ne kõnta sõora pa yembra wɛ koba nii wã b gʋlsda wãna la pagã sʋk yaa tɩ yaa hal 400 la a yike 400 tar yãmb tɩpg daar fãa tɩ ba 400 la mik ya kobs bii la a wẽemdem kɔa yɩd wãnda pa sak dĩinã pʋgẽ fo sãn nafg ãdem-biig zugu pa sõm tɩ fo na n wẽemde n tʋg n deglg n nafgra sẽn pa ta zĩig ninga kɔ bad yaa waoog n meng sore fo n kõ yella to-to wã yell ka ba fo tõn kõ la bara wãnkat ninga ãdem-biig sã n pa bãng bũmb ning daraja a tõn sãama lame kɔ fo tõn da yaa telefõnã tusr n kõ t'a tẽeg tɩ yaa koabg bũmb na n wa reem ne t'a wa loe koomẽ maan sã yaa tall sõma fo ne t'a yaa tusri pa sãam wa la tʋg n wẽend n dʋg n da n dʋg n dõ wã Wẽnnaam dĩinã pʋgã a yaa haram bara fo naaga yagbo. Ne wẽenegɔ la waoog menga Wẽnnaam ned gũudum n yi yel-kãensã fãa gilli. Rẽ la gafã soab yɛɛl yaa walmusbilu nebã wʋsg n pa fasemda wã yaa Imamu Zahabi a kaalmã ne rõnda yaa higra wã yʋʋm 90 la a zĩnd ya tɩ rũndã tõnd be wãna yʋʋm 194 la zaka a sẽn ki wa ne rũndã yaa yʋʋm90 la zaka yʋʋm90 la zak la gaf kãngã soaba sẽn gʋlsa gafã n bas la a maan kaalem nina sãm tɩ ya rũndã goama a yeelame yaa walmusbilu b n yetɩ ned sẽn fuuda teeda huwa alladhi yusbilu izarahu aw thiyabahu aw sarawilahu hatta yakuna ila qadamayhi tɩ yaa ned la ninga bala pĩndã arab sã b ra sẽgda fu-pʋgdo ned n na n sẽgda fu-pʋgo n vuuga walma a yaa la galabi n vuuga walma yaa kuirgu n vuuga hatta yakuna ila qadamai hal t'a wa tʋg n tãaga na-kuga yiibã n sãage hatta wa tʋg n tãag bõe a na-kuga yiibã n sãage. لأنه صلى الله عليه وسلم قال بل النبي عليه الصلاة والسلام لم ما أسفل من الكعبين من الإزار ففي النار. أدم بيرم أهم باتي تو يينغرم فو تنغا نكوبا ييبا تنغره تي بوغم بوغلا وين نام نانسيبا يا هل يوم كوب سيو بويلا زاكو بام يبن ديك روندو تي يا وهاب سي وهاب بل يلم تي وهاب سي وهاب سي bãmb meng sẽn na n yeela Mohamad ibn Abdul Wahab na n yaa yʋʋm 90 la piila a wõn bal ne rõnda pʋga yãmb pa yã bɩ yaa yʋʋm90 la zak nanda la yã wã soaba goama yʋʋm90 la zak rɩl yaa nabiyaamã alayhi salatu wasalam saglsẽ fo sã n tõe bɩ f tʋm fo sã n pa tõe kos Wẽnnaam yaafa la f pĩnd n sẽb tuubu tɩ Wẽnnaam reeg f tuub tɩ f tõog n tʋme la yik yẽbg yaa ne fu-tɛɛs la yaalgã a yẽbgd yẽ kẽes fa yella to bala diinã ned n na n pa tʋm diinã tʋʋmdɛ a sã wã ned sẽn na n tʋma la a yaamda yãmb pa ne yeel soalmã ned n na n tʋma la a yaanda ned n pa tʋma meng sã wã fo pa gom fo n na n pa tʋma la f be be n yaanda kɔ Wẽnna yaafda Wẽnna reeg tũudmã gaba soab wa n tʋg n baasa ne goamã neb wʋsg n yel tõnd tɩ wankata loogdame tɩ ɛɛra loogda wʋsgɔ la mikame tɩ yaa magriba a ne sãen fa wankata n lebg koɛɛg wʋsgɔ bala pĩnda tõnd ra karemda ɛɛrɛ la minit 40 la mosã lebga ɛɛr la minita wa bal la n karemda la baa ne rẽ fãa bala b ne taab sʋka ya wo pa le pid ɛɛr sõma kɔa rɩl wa nabiyaamã alayhi salatu wasalam yeela ka naam gafa soab wɛ a goma ka na n baas tõnd ne waoog n menga dag noore yã wã yaa bãngdbã la a sẽn vɩlg ne goamã na n togla la a yɛɛl yaa wa asharru lkibru alladhi fihi man yatakabbar ala alibad biilmihi waoog n menga sẽn tʋg n yɩɩd ne rẽgdo la a yɩɩd ne zunub la zu-beedo yaa Wẽnnaam sẽn laoka soab bãngre t'a rɩka bãngrã n na n waoog ne maan waoog n meng Wẽnnaam yemsã zugu wa yataadamu fi nafsi la a leb n zɩsgda menge bifadilatihi ne yɩɩdlem la ning yẽ sẽn tar sẽn yaa bãngrã fa in hada lam yanfahu ilmu nin-kãngã soaba a bãngrã pa nafa ye bad b yeelame tɩ barik sã n tar koom a sã n pid ne bũmbu a ka le tʋg n yaa bʋʋr wa barik zaal la bʋʋr la barik sã n yaa zaalem yaa yẽ la b tʋʋda yaa korem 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 wa la a sã n pidame bʋʋr ka le sõmba zĩnd wa rɩl bãngrã sã n nafa a soaba a ka sõmba le yɩ waoog n meng soaba a sõmba yɩ yaa gãneg n meng soaba bad waoog n mengã meng maana yaa ned n pa tar bũmbu la a rat nebã yɛ tɩ yẽ tara la yẽ la waoog n mengã wa rɩl ned sã n wa sɩd yɛta tara bãngre la a yaa waoog n meng soaba bãngr ka ba ye bala bãngr ning n be be wa pa nafa ye sã n da naf n yaa a na n yɩ gãneg n meng soaba fa inna man talaba alilma lilakhira kasarahu ilmuhu ned sã n bao bãngrã laasrã yĩnga a bãngrã n na n wõda bãngrã meng n na n gãnega wa khashaa qalbo a sũurã na n yaɩsem a sũurã na n boka wastakanat nafsu a menga na n yõgeneg wa kana ala nafsihi bilmirsad t'a lebg ned mosã n yaa koll n meng soaba n dat n yõka menga n deglg sẽn na n yaa manegr ne pa saagd n kẽ waoog n meng pʋgẽ. Fala yaftaru anha, a pa na n tol n basa menga de, a pa na n basa menga ye n maan yaamsɛ, n pa na n le kuriisã meng bɩ, bal basre yuhasibuha kulla waqtin wa yatafaqaduha. Ãdem-biig sã n tar bãngrɛ la a leb n tar minim, a na n gɛɛnda a menga tao t'a pa geele neba ye, a na n vɛɛsda a menga tao t'a pa vees neba ye, a na n gãnega a menga ãdem-biisã fãa gill yĩnga. Fa in gafala anha jamahat an tariq almustaqim wa ahlakathu. A sã n basa menga n yɛta na n waooga a menga bãngrã menga n na n tusa, bãngrã meng n na n tusa t'a bas sor ning n tẽeg tɩrga la bãngrã leb n halka, bala na n kẽesa la waoog n meng pʋga. ومن طلب العلم للفخر والرياسة وبطر على المسلمين وتحامق عليهم وازدراهم فهذا من أكبر الكبر. نبني هو أم باو بانغري پوغو بيينغ، أم باو بانغري تاوري يينغ، أم باو بانغري الإسلام تون سيدان لبسبا أن شام بهندا غامتي سيدا فان la f leb n maan tɩ b yaa yalem, atahamu maan tɩ nebã la yalemba, tɩ fo la yalem soaba, fo la yam soaba, la f leb n sãagb f nifu n paoogba. Sã n yaa woto la ãdem-biig bao bãngrã n na n maane bɩ a bãng tɩ waoog n mengã n tʋg n yɩɩd ne halkr la bedrem la wãnda. Ãdem-biigrã tika a neema na n maan waoog n meng ãdem-biisã zugu. Wala yadkhulu ljannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibr. Waoog n menga a kɩdga sẽn yaa bũmb-paoodsa, kɩdg sẽn yɩɩd bilgr sẽn wa n bɩ ãdem-biig ning sõore, a bãng t'a pa paam arzẽna naasre. Wala hawla wala quwata illa billah. Yɛmb ka rabrɛ n tõe n põs waoog n menga, yɛmb ka pãnga n tõe n põs waoog n menga, rɩla Wẽnnaamã yembr tãa bɩ d naag n kos Wẽnde tɩ Wẽnnaam sõngdɔ neb wʋsg n tik b bãngrɛ paam n vẽneg b waoog n menga. Waoog mensã meng sã n yĩ ãdem-biisã wʋsg sũyẽ wã, zu-loeesã wʋsg satame. Rollo limaamã yembr yeel yaa wa y tɩ d tũ Wẽnde la d tũ Wẽnd tẽn tʋʋma sallallahu alaihi wasallam n paam arzẽne. Wallahi a ra pa yell sẽn sek zabr tõnd ne taab sʋka ye, la yaa sẽn maan wãna tɩ wakat fãa gilli limaam da yell yaa wɩll bãngdbã bãmb n tʋʋd taaba limaam kãngã ne tũudga tɩ b hakd wã n degende, yã wã me ne tũudga tɩ b tʋʋd wã n degende. Yãmb misra rẽmb ne taaba tɩ y tʋʋd taaba, yãmb saka rẽmb ne taaba tɩ y tʋʋd taaba, yãmb tʋʋm noorã rẽmb ne taaba tɩ y tʋʋd taaba. Ned a toom baoodɛ sẽn pa yãmb sẽn baoodã soab laafrɛ baoobã tom bebe, baoobã fãa sã n da yaa n dẽnda yaa bõe yĩng n kɩt tɩ tõnd pa tʋme ne nabiyaamã alayhi salatu wasalam tɩ dĩinã yaa pʋ-peelem dĩin, tɩ d sõmba maan taab pʋ-peelem n basrẽ la d lebg n tʋʋd taaba. Yaa baoobã toom bebe ka, pa wẽnd baoobã n bebe. Sã n yaa wẽnd baoobã n bebe, pʋ-peelmã n be n taoorɛ, d maan taab pʋ-peelmã n be taoorɛ. Ãdem-biig ning sẽn bao bãngrɛ a modg tɩ bãngrɛ yɩ Wẽnnaam yĩnga. Wẽnnaam zẽkda ãdem-biig ne bãngrɛ t'a paam yʋʋrɛ, la ra yɩ fo n na n bao yʋʋrɛ ne fo bãngrɛ. A Imam Malik namba b paama yʋʋr wɛ, hal tɩ b ket n gomd b yelle, fo sã n tao Imam Malik rũndã f na paam mosiiba. Wẽnnaam n zẽka yʋʋr woto la a pa bao bãngrã n tɩ na n bao yʋʋr ye, a baoame n na n taas Wẽnd dĩin la Wẽnnaam zẽka a yʋʋra. Ãdem-biig tõnd baoa bãngrɛ n taas Wẽnnaam dĩinã tɩ Wẽnnaam zẽk fo yʋʋrɛ, fo tõnd baoa arzɛka n sogdg Wẽnnaam dĩinã tɩ Wẽnnaam zẽk fo yʋʋrɛ, fo tõnd tara ziiri n teele ne Wẽnd dĩinã tɩ Wẽnnaam zẽk fo yʋʋrɛ. La ãmb rɩka n na n pug ne Wẽnd yembsã a yaa bãngrɛ, n na n pug ne Wẽnd yembsã a yaa arzɛka, n na n pug ne Wẽnd yembsã a yaa ziiri, bãng tɩ Wẽnnaam na n lebs fa tẽngr rẽmbã fãa gill kɛpɛ tẽngre laasra daare, tɩ fo sẽn na wa f meng neb nins zug dũni wã tɩ b lebg n tẽrd fo ne f na wa hal n tɩ ter f tɩ kẽ bugmã pʋga, waliyadu billah. Wẽnna maand d gill gũudum, Wẽnna yaafdɔ, Wẽnna zãagd ne waoog n menga, Wẽnna bas tɩ loogd yĩnga. D fãa sẽn da tar waoog n meng d sũyẽ wã, Wẽnna yiisa n basdɔ. D sẽn da tar maan tɩ gãng todg yell d sũyẽ wã, Wẽnna yiisa n basdɔ. Kota Wẽnnaam t'a gãnegd zamaana laafɩ, Wẽnna paasd gilla albarka. Tɩ semen sẽn wat, inchallahu taala, d nan le yika taaba a ne kabira piila nin soaba, yẽ me yaa sẽn gomda yɛla taaba. Wẽnna yaafd gilli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. حي على.